Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа иахьа уажәраанӡа еиқәырханы ирымоуп даҽа милаҭк изларыламҩашьо рхатә культура. Убас еиԥш, сынтәа раԥхьаӡа акәны Адаԥазар ақалақь Сақариа араион ауасхыр шьҭаҵан аԥсуаа рхеидкыла. Уи аконгресс раԥхьатәи аизарахь ааԥхьара рыман Аԥснытәи аделегациа. Адаԥазар ақалақь аҩныҵҟеи уи акәша-мыкәша инхо аԥсуаа рхыԥхьаӡара 80 нызқьҩык инареиҳауп. Аԥсуа қыҭақәа ракәзар, 40 инарзынаԥшуеит. Аҭоурыхтә мзызқәа еиҟәыршаз ҳажәлари ҳареи ҭыԥла ҳаицәыхаразаргьы, гәыла-ԥсыла, шьала-дала ҳаизааигәоуп. Атәым тәылаҟны еиқәырханы ирымоуп раԥсуара. Иахьынхо ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҟны еиҿкаауп рхеидкылақәа, акультуратә хәышҭаарақәа. Аамҭа еиҭасцыԥхьаӡа, ауаҩытәыҩса идунеихәаԥшышьа ашҽаԥсахуа еиԥш, Ҭырқәтәыла инхо Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа аҳәынҭқарра анапхгара аҟынтәи азин роуа иҟалеит 1960-тәи ашықәсқәа инадыркны рхеидкылақәа реиҿкааразы. Иааидкыланы иаҳҳәозар, Кавказ ажәларқәа рхеидкылақәа 65 ыҟоуп, аԥсуаа ртәқәа 10. Иара убас шықәсқәак раахижьҭеи Ҭырқәтәыла аус ауеит аԥсуа культуратә хәышҭаарақәа еидызкыло Аԥсуа Федерациа. Адаԥазар ақалақь, Сақариа араион инхо аԥсуаа аамҭа иднарбеит еидызкылаша хеилак рымазарц шахәҭоу. Шықәсыбжак аԥхьа ишьҭыхыз азҵаара арҭ амшқәа рзы ауасхыр шьҭаҵан. Иагьымҩаԥган аконгресс раԥхьатәи аизара ду. Уахь ааԥхьара рыман Аԥснытәи аделегациа. Уи аилазаараҟны иҟан Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Ҳаразиа, арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Хьрыԥс Џьапуа, адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Енвер Алшәынба, ахәаахәҭра-аглыхратә палата аусзуҩ Сонер Гогәуа, иара убас урҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәыла еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус зуаз Аԥснынтә аҵарауаа. Сақариа имҩаԥгаз аконгресс еиднакылеит Ҭырқәтәыла инхо ҳдиаспора маҷымкәа. Иазгәаҭатәуп ҷыдала уахь ааԥхьара шрымаз Ҭырқәтәылатәи апарламент еиуеиԥшым апартиақәа рдепутатцәа, апарламент адепутат хылҵшьҭрала иаԥсыуоу Енгин Ҭасқәач-иԥа, Адаԥазар ақалақь анапхгара уҳәа аӡәырҩы. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит бжьы-ҭи рыла еицҿакны Сақариатәи аԥсуаа рхеидкыла еиҳабыс иалырхыз ҳџьынџьуаҩ Орал Бганба. Уи иажәахә аҟны дазааҭгылеит зегь раԥхьаӡа иргыланы Сақариа еиҿкаахаз аԥсуа культуратә хеидкыла хықәкыс ишамоу, еиқәырханы ирымоу рбызшәеи, рҵаси, рқьабзи еиҵагылоу абиԥарақәа рызнагара. Ари аус акыр ахаҵгылара шаиҭаз ҳџьынџьуаҩ, Сақариатәи ақалақь адепутат Енгин Ҭасқәач-иԥа. Ааигәа Ҭырқәтәылатәи апарламент адепутатцәеи иареи Аԥсны рыҟазаара ҳаимадара аус аҟны ицхыраагӡа дуны ишыҟало. Иазгәеиҭеит Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа акырӡа ишрызҿлымҳау, Аԥснытәыла уаҩы шәҟәы змоу ҳџьынџьуаа шмаҷҩу, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рхы рыладырхәырц шырҭаху. Ҳара ҳаиҩызцәеи сареи ҳаизеит абри ашықәс ҳалагамҭалазы, абра аԥсуа клуб еидгылара еиҿкааразы ҳаизеит. Нас Сақариа иқәынхо аԥсуа жәлар ҳаиҳабацәа раԥхьа инаргыланы убарҭгьы ҳаразҵааит. Ара ихыжәбо абра аҭыԥаҿы еизаҳгеит, ҳаиҳабацәа раԥхьа инаргыланы аԥсуа жәлар. Убарҭгьы ҳаразҵааит, ишхәыцуаз ҳәа. Уи аизара аҵыхәтәан ҳаиҳабацәа ирҳәеит, ара аԥсуа клуб аҭахуп, ҳахырацәоу аԥсуа культура раҳа иҵауланы иахнықәырго, Аԥсны иқәынхо ҳажәлар рҭынхацәа, рызегь рҭынхацәа, аӡә иҭынхак ара дахьаҟоу раԥхьаӡа ара ихырҭаху, диаспора ҳҭнықалақь ҳәа иахьашьҭоу Сақариа аԥсуа клуб аныҟам, иҟалаӡом. Адунеи аҿы ҳаҽаҳдыруеит. Убри азыҳәан уажәы арҭ адепутатцәа, амер Аԥсны ианнеи, ас ирыздырӡомызт. Нас ара егьырҭ ақырҭ лоббиқәа, егьырҭ ҽеишәа ирыздырӡом уа аҭагылазаашьа. Дара рылалагьы ирбеит. Нас Арӡынба иҭыԥ аҿынгьы ҳацеит, уаагьы адуақәа ҟарҵеит, уаагьы ибзианы график ҟарҵеит Аԥсны ахәыҷқәа, избан акәзар, еилыркааит, арҭ уажәшьҭа Нас аҭырқә иполитика Қырҭтәыла, Америка иполитика ала Қырҭтәыла иадҳәалоуп ҳәа ирымԥхьаӡуеи? Уи ус шыҟамло еилыркааит. Уажәшьҭа уахха ицаӡом рҳәеит. Арҭ ара ҳаргьы рыхәҷы ҳкуп, инҳажьӡом, есқьынагьы, Аԥсны иахәо, Аԥсны ахьӡ Ҭырқәтәылагьы, ма адунеи аҿынгьы ахьӡ ҭаҳгароуп, ҳазегьы иаҳуалуп ҳәа ҳаԥхьаӡуеит. Урҭ рыхәҷы ҳкуеит, шәымшәан. Адунеи иқәынхо аԥсуаа зегьы аҟынџьара диаспора Аԥсны дадҳәалазароуп. Аԥсны ианичаӡа, иаԥсуарагьы ичаӡоит. Убри азыҳәан диаспора инхо ҳара ҳзыҳәан ишансуп ҳәа иҳаԥхьаӡуеит Аԥсны. Ҳацароуп, ҳаароуп, уи уаҳа ҟалашьа амаӡам. Аконгресс зхы алазырхәыз Ҭырқәтәылатәи апарламент адепутат Аиҳан Сефер Озтан иазгәеиҭеит, Сақариа аԥсуаа иаадыртыз ахеидкыла ихымԥадатәи усны ишиԥхьаӡо. Ара инхо аԥсуаа рмилаҭтә хдырра мырӡӡакәа Ҭырқәтәылатәи ареспублика ҳаҭырла ишазнеиуа. Аполитикатә зҵаарақәа инарҷыданы ауаатәыҩсатә еизыҟазаашьақәагьы шыҟоу, уи пату шақәҵалатәу. Иҳәеит ааигәа Аԥсны дшыҟаз, акырӡа ишигәаԥхаз. Ҭырқәтәыла Аԥсны ахьыԥшымра зханамҵацзаргьы, аиҭанеиааира аус аҟны амҩақәа раартра азҵаара дшахаҵгыло, уи азы илшо зегьы шыҟаиҵо. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, ҳажәлар егьа мыҟәмабара рхыргахьазаргьы, уи алҵра шрылшаз, рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь еснагь рылаԥш хазарц шакәу. Ҳара аԥсуа жәлар даара аҭоурых ӷәӷәа ҳахысхьеит. Омар Бегәа Ҭырқәтәыла инхоз ауаҩԥсы ҵара ду, зегь бзиа иаҳбоз ауаҩы убас иҳәеит, аԥсуа анцәа дзишаз ауаҩы дԥишәарц азыҳәан. Кавказ аибашьра анцоз аԥсуа жәлар 100 шықәса еибашьит. Аха убри изы аҭагылазаашьа роуит, рыԥсадгьыл кажьны иқәымҵрада ԥсыхәа рымамкәа. Аԥсуа азин имхын иԥсадгьыл аҿы анхара. Инхаз рыцҳарала аҭырқәа иԥшаҳәа рыҽнықәрыԥсеит. Аха убасҟатәи аамҭа зынӡа ҳақәымцарц азы, ҳақәымӡаарц ацхыраара ду ҳарҭеит аҭырқәцәа. Ҳа ҳзын ианхеит, иаԥхеит, адгьылқәа ҳарҭеит, аԥхара ҳарҭеит, ҳаиқәдырхеит. Аԥсны инхаз уаԥшҵәык, уажәшьҭа ҳхьаақәа ҳашьҭахь иҟоуп анаҳҳәоз аамҭазы, ишыжәдыруа еиԥш, Сталин ҳәа уама дук даацәырҵит. Убри аамҭазы иҳазцәырҵит иеицәаз аамҭагьы. Иаркын ҳашколқәа, ԥсышәала ацәажәара азин ҳамхын. Ауаҩы дыршьыр ҟалон ԥсышәала дахьцәажәоз азыҳәан. Абри зегь ҳзаиааиуаз ҳәа ҳшааиуаз иааҳадгылеит аибашьра. Аибашьра анааҳадгыла, Ҭырқәтәыла инхоз ҳашьцәа, ҳаԥсадгьыл ахьыҟоу ҳаргьы ҳаҟазароуп шәҳәан, шәгылт аӡк еиԥш, ҳазегь ҳаиҿагылт аӷа, иҭахазгьы маҷӡам. Иахьа ҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәарц аҳәара ҟасҵоит, минуҭ ҿымҭрала Ҭырқәтәылантә Аԥсны инеины Аԥсны зхы ақәызҵаз аҿар. Аха егьа ус иҟазаргьы, иахьа Анцәа иаҳзааигеит аамҭа бзиа. Иахьа ҳазегьы иҳалшеит аҳәынҭқарра иахьыԥшым ҳәынҭқарроу аргылара. Аха аҳәынҭқарра мышкала иузыҟаҵом. Иаҭахуп ҵакыла арҭбаара, аекономика шьақәыргылара. Аибашьра анцоз ҳшеидгылаз еиԥш, иахьагьы ҳаиашьара ҳгәаларшәаны, ҳазегь ҳаидгыланы иҳаргылароуп аҳәынҭқарра. Абра иқәынхо аԥсуаа ишәымоуп ҩ-ԥсадгьыл. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Ҭырқәтәыла аиҳабы. Teşekkür etmek istiyorum Türkiye Başbakanına. Аҭагылазаашьа бзиа ахьшәиҭо. Иахьатәи ҳаиқәшәарагьы аҭырқәа ибзоуроуп, иара ибзиабара иабзоуроуп, ишәзыҟазаашьа иабзоуроуп. Аха иаҳхаҳмыршҭроуп Аԥсынрагьы. Ama unutmamamız gerekiyor Abhazyamızı da. Араагьы ҳҭахуп аҭырқәа шәара бзиа шәеибабаны шәыҟазаарц, аха Аԥсынралагьы шәалахәзароуп. Еиԥкымзаат ҳаиашьара, ҳаигымзаат. Аизараҟны иқәгылаз Ҭырқәтәылатәи апарламент адепутат, хылҵшьҭрала иаԥсуоу Енгин Ҭасқәач-иԥа иҳәеит аԥсуаа агәаҟра иаӡрыжәхьоу иӷәӷәоу шыжәлару. Насыԥ змоу ажәлар, аԥсадгьыл змоу, уа зыԥсҭазаара мҩасуа ауаа шракәу. Ааигәа Ҭырқәтәылатәи аделегациеи иареи Аԥсны рыҟазаара акыр аҵак ду аманы ишыҟалаз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз Ҭырқәтәылатәи аԥсуааи аиааира зыԥсҭазаара хҭнызҵаз ҳаибашьцәеи рҿаԥхьа ауал ду ҳшаҵоу, ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш аиӷьтәразы. Ҳтәыла абираҟ иану амаҿ еиԥш, Аԥсныҟа инеиз хәҩык сҩызцәеи сареи убасҵәҟьа ҳҽеидкыланы ҳаԥсадгьыли ҳажәлари рҭахрақәеи рзинқәеи шыҳахьчало. Аԥсныҟа исыцнеиз сҩызцәа рхаҭақәа ирбеит аҳәаа ахыҵра иацыз ауадаҩрақәа зеиԥшраз, ҳдиаспора аҭагылазаашьа шырзаԥҵатәу ииашоу мҩала рыԥсадгьыл ахь анеираз, уи азы аҳаиртәи амшынтәи мҩеи раартра шауа аус шадаҳуло. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Хьрыԥс Џьапуа иазгәеиҭеит, аҭоурых еиҟәнашаз ҳажәлар рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра шаҭаху, ҳаимадареи ҳусеицуреи шырӷәӷәатәу. Ҭырқәтәыла, Сақариа Адабазар ақалақь аҿы иҷыдоу хҭыс ԥшӡакы мҩаԥысуеит. Bugün Adapazarı'nda, Sakarya'da çok önemli bir olay gerçekleşmekte. Ҳара аҭоурых ҳаиҟәнаҟьеижьҭеи, ҳажәлар еиҟәшеижьҭеи 150 шықәса ишаназынаԥшуагьы, 150 шықәса ҳажәлар ахьыҟазаалакгьы хәыҷи-дуи есымша еизхәыцуан, рыдгьыл ԥхыӡ бзиа рбон. Сара агәра дуӡӡа згоит, абра итәоу ажәлар шәымчала, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра амаҵ азызуа ауааԥсыра рымчала ҳазегь ҳахшыҩ еилаҵаны, жәларык аҳасабала, абриаҟара мыҟәмабара ҳхыганы, иахьа уажәраанӡа ҳааизҭгьы, аԥхьаҟагьы зегьы иаҳзыԥшу аизҳара амҩа ауп ҳәа. Иҭабуп ҳәа шәаҳәо, еиҭахгьы еиқәшәаз сара агәра згоит. Иахьа Сақариа иҿыцу хәышҭаарак ииз ҳаԥсуа хәышҭаарақәа акы ҳәа иӷәӷәоу акны, избанзар, абри адгьыл ҳахьыҟоу ҳара Аԥсны иқәҵны иааз аԥсуаа жәлар иаҳтәны қалақьны ирыԥхьаӡоит, избанзар, акәша-мыкәшоуп аиҳараҩык аԥсуаа ахьынхогьы. Ҳара ҳахьнеилак иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы ҳахьынхо, аныҟәгашьагь ҳақәшәоит, рнаалашьагь ҳақәшәоит, избанзар уи ҳҵаҩақәа ирылоуп. Аҵыхәтәантәи ҳаиҭанааирақәа рыҳаракыра шахырхарҭа бзиаӡак аиуит. Аԥхьаҟагьы абас иацаҳҵап. Абратәи аҳәынҭқаррагь ҳарԥшӡап, ҳадгьылгьы ҳхамышҭып, убрахь шәҿарацәа ирызҳаны инеиуа аӡәыр дыҟазар, бзиала шәаабеит шәхәыҷқәагьы ҳәагьы шәасҳәо ауаа ҳрацәахаат. Шәара абзиара дуӡӡа шәықәзаат. Selamlıyorum. Şunu Oral Bey size. Абри асахьа ҭызхыз сахьа дууп, Аԥсны еицырдыруа Баҭал Џьапуа ҳәа дыҟоуп. Абри нас асахьа аҵанакуа ҳәа сиазҵаан ус иҳәеит, 18-тәи ашәышықәса рзыҳәан аԥсуаа рбираҟ акәын. Абри шәара 18-тәи ашәышықәса агәҭа аныҩнашоз абрахь иааз шәрацәаҩуп. Ари абираҟгьы шәымазаат, абираҟ ҿыцқәа ара иҟоуп. Ара нас Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарра абираҟ ыҟоуп. Ҳбираҟқәа адунеи аҿы иахьабалак илашахаат. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахьӡала ааԥхьара ажәа иҳәеит Енвер Алшәынба. Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахьӡала еизаз дрыдныҳәалеит Сонер Гогәуа. Аконгресс аизараҟны дықәгылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Аԥсуа академиа ахьӡала, академиа апрезидиум ахьӡала, Аԥсны аҵарауаа реилазаара ахьӡала салам шәысҭоит. 1975 шықәсазы абрантәи Аԥсны аԥсуаа аннеи инаркны, ҳаимадара еиҳа-еиҳа еиӷьхеит, иӷәӷәахо иалагеит. Усҟан уи зыла иабаз, уи аибабара, усҟантәи амшқәа Аԥсны иахьагьы рылаӷырӡқәа маакәа ирзеиҭаҳәаӡом. Абригьы, абри иахьатәи аиқәшәарагьы сгәанала, ҳаимадарақәа ирыцызҵо, изырҭбаауа, изырҵауло акы акәны иҟоуп. Ауаҩытәыҩса ԥсадгьыл да ԥсыхәа шимам, шәара шәеиҳа издыруада? Сара агәра згоит, ҳахдырра еиӷьхар, ҳаԥсадгьыл ада ԥсыхәа шҳамам ҳдырыр, ҳара ҳаибабара иҵегь еиӷьхоит, иҵегь ҳгәы иҭоу наӡо иҟалоит. Ихадароу ҳхықәкы, ҳхеиқәырхара, ҳаԥсҭазаара еиқәырхара, ҳаԥсадгьыл еиқәырхара азыҳәан дасу иҳалшо амҩақәа ҳарнуп, амҩақәа ҳрықәуп, уи еиуеиԥшым азнеишьақәа амоуп. Убри аганахьала аполитика, аекономика инарываргыланы, даараӡа рҵакы дууп ҳәа сыԥхьаӡоит акультуреи абызшәеи рмырӡра. Ҳаргьы, сҩызцәагь саргьы, аҵарауаа, афольклор ҭызҵаауа, абар шьҭа 2009 шықәса раахыс абри аус Ҭырқәтәылан еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы, еиуеиԥшым ақыҭақәа рҿы аус адулара ҳаҿуп, аматериал аизгара ҳаҿуп. Сынтәа сҩыза Адгәыр Какобагь саргьы ҳаара даҽа еиҳагьы еиӷьхеит, избан акәзар, иҟаҳҵахьоу аусқәа рҟынтәи хәҭак зқәыло ашәҟәы ҳаманы ҳааит. Абри иҳараку афорум схы иархәаны, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абра итәоугьы, итәамгьы. Абри ҳусура абар шьҭа аашықәса рҟынӡа ҵуеит ҳаҿужьҭеи. Аԥсуа культура амырӡра азыҳәан аџьабаа ҳбоижьҭеи иҳавагылоу, иҳацхраауа шәызегьы даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Сгәы иаанагоит иахьатәи ахҭыс Сақариа даҽа культуратә хеидкылак аартра, аԥсуа культура хеидкыла аартра, ҳаидызкыло, Аԥсынгьы, ара Ҭырқәтәылангьы аԥсуаа ҳаидызкыло акы акәны иҟалоит ҳәа. Избан акәзар, Çünkü иахьатәи ҳҭагылазаашьаҿы, иахьатәи адунеи аҿы ахеиқәырхара азыҳәан даҽа мҩак, аҽеидкылара еиҳау даҽа мҩак ыҟамшәа збоит сара. Бзиара шәзыҟалааит, ҳаиқәшәара есымша абзиарақәа ирзыҟалааит. Çok teşekkür ederim. Günlerdir. Иқәгылоз зегьы иазгәарҭоз акакәын, Сақариа иит даҽа хәышҭаарак, ҳаԥсуара зырҿыхо, ҳаԥсадгьыл ахь ҳхьазырԥшуа. Иахьатәи амш даара идуӡӡаны абзиара, изегь рнапаҿынтәык иааз абзиарақәа ирылшоз ала, ҳаиҳабацәа, ҳаиҵбацәа изегьы рацәас егьырымбеит, раха рацәас егьырымбеит, даара ибзиоуп, даара ҳаигәырӷьоуп. Ирацәаӡаны салам сызрышәҭеит, изегь рылқәақәа сыргәыҵоуп. Ҳара ара ҳаҟеит, аха ҳагәы, ҳаԥсы, ҳаиԥ уахь иҟан. Аллаҳ шәгәы ишаҭаху шәыҟаиҵааит. Ҳазлахәу абри Сақариа иалоу аԥсуаа рхеидкылара ашьақәыргылара актәи аконгресс ахьрымоу азоуп. Уи ара нас афедерациа аншьақәгылозгьы ишаҳҳәаз еиԥш, Ҭырқәтәыла иаҟоу аԥсуаа изегьы еидгыланы, рнапы рҽеибаркны иҟалуаны иҟоуп, аха ари маҷк аамҭа аҭахуп ҳәа ҳҳәан убасҟан. Уажәы ҳаззааиз аамҭа убри аамҭақәа ирԥшьоу акоуп. Уажәы нахысгьы Ҭырқәтәыла иаҟоу аԥсуаа, зехьынџьара аԥсуак дахьыҟоу, абас ахеидкылақәа шьақәдыргылуеит, ҳаргьы ҳрыцхраауеит, раанда ҳгылуеит. Ҭырқәтәыла иаҟоу аԥсуаа изегьы рыԥсадгьыл иахәо рнапы еибаркны иныҟәо иҟалуеит ҳәа амҩа ҳақәуп. Иахьа ара ишыжәбо еиԥш, ауаа иҳарацәоуп, аԥсуаа ҳарацәоуп. Уажәраанӡагьы ари аԥсуаа дернек аклуб еиҿаҳкааразы аамҭа ирацәаны иеисит, уажәраанӡа иаалар акәын, сабдуцәа уаантәи иааз, нас саб Орҳан Шьамба, саб ихьӡ сымҳәааит, Бгамба, Аԥсназы зхы иқәызхыз, иқәызҵазқәа роуп. Саргьы сыхәыҷы раахыс ари амҩа сықәуп. Иахьа ныҳәамшуп ҳара ҳзын, 80 нызқь аԥсуаа иахьоу Адаԥазар, ушьҭан аԥсуаа клуб ҳамоуп, Аԥсныгьы араагьы аусқәа иаҳа ибзианы ицоит, ацхыраара шәаҳҭоит, Аԥсны ҳашәҭәа зегьы салам сҳәоит. Ҳабацәа ирҳәоз абри акәын, аԥсуара даара ибзиоуп, аԥсуара дурымыз, дшәамахьыз, уаԥсуара датәоуп, дышьҭых рҳәон. Ҳаԥсуара убриаҟара иқимаҭлуп, ибзиоуп. Иаҳзыҟәныҟәгозар, ҳабацәагьы ибзианы иныҟәыргон, аха ҳаргьы жәқәа-жәқәа иаҳа ибзианы иныҟәаҳгарц ҳалагеит. Ани аԥхьара ҳаман, заманала иаҳзыҟаҵаӡомызт, аха ушьҭа ари амҩа ҳақәлеит. Иншаллаҳ, ибзианы иҳархьчеиуеит, иаҳҵауеит. Аԥсны иаҟақәоу ҳаиҳабацәа, ҳашьцәа, сыԥсы рықәырбаноуп. Исҭаху сзыҳәаӡом. Сгәыблуеит, иаҟақәоу рзыҳәан сгәыблуеит, исзыҳәаӡом, схәыԥсқәа еилагылоит ажәа. Исҭахуп ани есқьынагьы, избан, есқьынагьы иааны рхызмеҭ рҽаҷак ҟасҵандаз сҳәо саҟоуп, аха нас уқыҭоуп, уҭаацәоуп, иуҭахқәоу зегьы узаҟаҵаӡом. Анцәа исиҭишозар, иҟасҵар сҭахуп, срыдгылар сҭахуп, аидгылара бзиоуп. Уажәы аԥсуаа ҳаизеит, ақыҭа, аԥсуа ақыҭа иеиуа ауаа рызегьы абхаз адернеқь хаҳтыр азыҳәан, Аԥсны аҭырқәа идгылаҿын иаау аԥсуаа, Аԥсны иаау ҳашьцәа дареи ҳареи раҳа ибзианы ҳаибабар рзыҳәан аус абараҿын, аиҭанарраҿын, раҳа аусқәа раҳа имарианы иааҵар рзыҳәан ҳаҿуп иҳалшо ала. Уаагьы сашьцәа ауп, са аибашьра аналага аамҭа уа саҟан. Ҳамҭак уа саҟан, уи ашьҭахь сааит ара, Аԥсны азыҳәан ақыҭақәа рахь ҳацеит, уа иааз, изҭагылаз, ирҭаху, ҳа ҳҿынтә ирҭаху иҳалшо ала ақыҭақәа рахь ҳацан, иаҳҳәеит, уи аус ҳалан, усҟан салан сара, уи аус збо аҩызцәа, аиҳабацәа срыцын. Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәыла рыҟазаара иалагӡаны инеит аԥсуаа ахьынхоз аҭыԥқәа рахь, ирзыӡырҩит ргәаанагарақәа. Иара убас ааԥхьара рыман аԥсуа чарахь. Ашьара змоу Руҳи ихьӡуп, диныԥҳауп, сеишьа иоуп. Абра иаҳбо зегьы аԥсуаа роуп, аԥсуа Абарҭ рызегьы аԥсуоуп, ҳич иабанџьы дҳамаӡам, ҳазегьы ҳаԥсуоуп. Аҳа, нас ишԥажәуа ачара, иҳашәҳәар? Ҳчарақәа бзиоуп, çok şükür. Ҳабзиоуп. Шәҭаца илыжәлои? Лан даԥсуп. Лан даԥсуп. Лан даԥсуп. Лан дгәымҳауп. Калдахәара ҳаиуоуп. Еиныԥҳа Кьагәа иҭоурынцәа ҳауп ҳара уахь. Имаҭацәа. Сеиныԥҳауп, Руҳи сыхьӡуп. Гәыла. Ҳгәы былуеит. Ҳнеира ҳҭахуп, шәааи, иҭабуп.